Cidade Velha. Yeah. Cidade Velha. Yeah. É mano ali. Yeah. Cidade Velha, direto ali. Conhece mano. Yeah. Vale pena, vale pena, vale pena. Vale pena. Olha ali. Muntiano que é 14 na Ribeira Cidade Velha. Tem frio? Já sei, frio? É? Eu não tenho outra coisa. Muito obrigado por esse trabalho que me trouxe a tudo contente. Ei! É mostrar para o Eu chamo ele para o Tira aí, abriu. Yeah? Chuva! Continua! Vamos! diretu, N sta diretu. Kel-li é dura sin. Kel-li é dura kabesa. Kel-li é bon, si kre xuxa, dipôs ten limpa. Sim. Sim. Exatamente. Ta limpa. Sim. Moxe, tá tudo direito? É. É. Não é? Deixa eu bloquear. Cidade Velha. Monte ano que acontece o que acontece hoje. Lá, né, mãe? Hã? Ah, sim. Se não é até bloqueio acusa assim. Mas problema, gosto quando eu consigo trazer agora. Não, se galera não fundo lá, se não galera não cuida grande, também tu ocupou. Água tava então faz falar. Se não é perigo para isso. Não é punho que é teu, é teu, é teu que fundo lá. Então se lá então eu lá assim, então aí então é já. Mas aí não se É embaixo, barragem. É lá, né, mano? É, mãe. Ei, não, não, não! Rapazinho! Não, não, sai lá! Sai de lá, moço! É um pouco que você quer! Sim, mas é que eu consigo entrar. Não, mas essa água está ali! Oi. Primeiro. Olha a Cidade Velha, nosso que se manda. Que ele é. Fala! Pega um cus ali. Pega, boy. Pega um cus ali. Ei, pega, direito, com muito alguém. Obrigado. Era fui na direita. Verdade, chicharinho, cerca. Chicharinho, cerca. Meu Deus. Chicharinho com arroz, minha cama, tua caminha. Pinto verde. Pinto verde. Menino bonito, de Cidade Velha. Ele, já sobrinho até fruli. Fala alguma coisa ali. Cidade Velha txeia más di 10 anu ka kóre di kel manera li. Nton oji nu sta filis li. Nos, nos ki agrikultoris nu sta benefisiadu, piskadoris sta benefisiadu pamodi agu e kuza. Nha subrinhu li. Rapaz, ka corre risco, deixa. Ele está com manque. Coisa velha. Nós termina aquele direto ali, de Cidade Velha. Nós estamos tudo contente. Chuva velho.